続いて、Now 10岩上さんお願いします。10 minutes. あと10分とさせていただきたいと思います。はい。ジャーナリストので IWJ の代表であります岩上と申します。よろしくお願いいたします。はい、はい。日本は今ですね、TPP という経済連携協定に、入るということが非常に大きな政治的な問題になっております。これは本質的にはアメリカという帝国を中心とする軍事的経済的なブロック化であって、そこでは中国の脅威が非常に強調されております。で、中国の脅威をチベットの現状を見ていると、これは本当に現実のものであろうというふうに思うのですけれども、我々はアメリカの帝国主義にも中国の帝国主義にも組みしたくない。こうした巨大な帝国の隣に位置するチベットあるいは日本は、どのようにして民族の誇り、自治、主権、自立を維持していくことができるのか、周囲と協調しながら、法芸家のお考えを聞かせてください。Autonomy or what? Because in Japan now there's a big negotiation to join to TPP, but TPP is actually for the sake of the US. In order to answer that, first I have to study more detail. はい。では続いて、はい、通路から1、2、3番目の女性。すみません、今の件にコメントするにもう少し勉強させてください。黒い T シャツの方お願いします。First of all, TPP ですね。上から前から2列目です。すみません、TPP のことちょっとよく勉強しておりません。申し訳ございません。I don't know. My name is Tsushi Takahashi. No belong. I'm free. Firstly, I would like to say thank you so much for your visiting of Japan. Short to our tragedy or earthquake and tsunami. Okay. you know Mr. Ishihara as the mayor of Tokyo. I met him the other day and he said to me he would like to take this opportunity to meet you in this time. Anyway, my question is that, though I understand Tibet has big problems with China for a long period, how do you think about in the future between Tibet and China's relationship? Also, relationships with Japan, with the country. How do you think it's the best shape of Japan, China, and the Tibet of these three countries in the future? Yeah. I think basically, I feel nobody wants a problem. Including Chinese Communist Party also, you see, do not want problem. But you see, many problems, their own creation. So naturally, out of ignorance, Buddha point out all the source of all trouble is ignorance. I think that's very true. So now here, I always emphasize when I meet some Chinese friend, 1.3 billion Chinese people have every right to know the reality. Once they know the reality, 1.3 billion Chinese people also have the ability to judge what is right, what is wrong. Therefore, censorship, distorted information, propaganda is immoral. Fooling their own people. Censorship, distorted information cannot fool Japanese people. You are free. You have the opportunity to access various information. So the Chinese people, no opportunity. So the government propaganda actually fooling their own people. It's immoral. Think clear.
then lot of problem, lot of sort of suffering. Chinese people, farmers, ordinary sort of the citizens, you see, suffer. There is no proper independent judiciary system. So the Chinese judiciary system must uplift up to the international standard of judiciary. Then, firstly, things become open, no censor. The people can assess the reality. I think as far as Tibet issue is concerned, once you see recently I received one letter from one Chinese. He mentioned before he considered Dalai Lama a good religious person, but spiritist. After he met someone who explained about Dalai Lama sort of thinking, then he mentioned, if Dalai Lama sort of middle way of approach make known to Chinese people, then entire Chinese people will support. One Chinese educated person wrote from Peking to me like that. And I met a number of Chinese, and I think in early 90, I think, early 90, immediate after Tiananmen event, I met about 200 Chinese students in Harvard University in America. And then about 20 professors, some sort of, also there's some scholars or some, people who involved in Tiananmen sort of struggle, demonstration. After I explain our sort of approach, after they listen my explanation, all the 20 sort of scholars or these people, the Chinese, express, if you're thinking, your way of approach, make known to the Chinese people that all Chinese will support you. Like that. So all these problems, you see, because of tight control information, I now have sort of joke. Some of Chinese hardliner officials describe me as a demon. Actually, this first information report to me, I was in Italy. Some Italian mayors, some are communist, Marxist, but not a Leninist. So I also like that, Marxist, not a Leninist. So you see, we are really feel some kind of comradeship. So when we met media people, one media brought the first time the Chinese officials describe you as a demon. Then I immediately reacted, oh yes, I'm a demon with horn. Dangerous. So who believed that? But they simply, like tape recorder, always play that. Silly. So sometimes I jokingly telling, you see, my friend, some high leaders also, unfortunately, these hardliners, in their brain, one part of human brain which can develop common sense. That part of brain in their head missing. They cannot use, you see, the common sense. Nobody believes what they say, but still they go there that way. Very silly. Chinese people, not like that. Really cultured people, hardworking. But unfortunately, now presence of system. I think during revolution period and also war with Japan in 30s or 40s, sometimes it is necessary little censorship.
tight control. Then after the government established, then suppose it's peaceful time. Why? So much control and distorted information. Isn't it? Like that. So, actually, whole 1.3 billion Chinese people remain under some kind of rule of terror, rule of fear. It's very unfortunate. I am not against the Chinese leader individually. Their system is outdated. Truly, isn't it? 誰もやはり問題を好む方はいらっしゃらないと思います。これに対してはやはり中国人の共産主義者の方も同じだと思います。やはり問題というのは我々が無知から作り出したものであるというふうに仏教では言っております。ブダも言っております。やはりすべての問題というのは我々の無知から生じるものだということです。今13億いるという中国の方々、この方々自体もやはり現実を知る権利というものをお持ちです。そしてまたそれを判断する権利というのもお持ちでございます。でも残念ながら今多くの歪んだ情報が与えられており、そしてまたそれによって中国というのは非道徳的な状況に置かれているということであります。つまり中国自身がそういう現状を知り得ない状況に置かれているため、農民や一般の方々というのはやはり同じように苦難な日々を送っていらっしゃるわけで、適切な法的システムが確立されることにより彼らの状況はかなり変わってくると思います。私ある日中国人の方から手紙をもらいました。北京に住む方だったんですが、この方がダライ・ラマ法王は宗教的指導者であられる。しかし、いろいろ問題もあるというような指摘だったんですが、しかし、この方が私のお話している中道の道ということを聞かれたときに、もしこれが中国人に知るところになれば、中国人はみんなダライ・ラマ法王のやり方を支持するであろうというふうに言いました。そしてまた、北京に住むこの中国人の方々はそういうふうにおっしゃってくださったわけです。1990年、天安門後、200人の中国人学生にハーバード大学で会いました。そしてまた20人の学者の方々、これは天安門の講義に関わった方々だったんですが、このような方々にお会いしました。そして中道について私の考えをお話したところ、もし中国の皆さんがこれを知ることがあったら、これはもう全員中国の方々は法皇様を支持するだろうというふうに言われたわけであります。ここでちょっと冗談を申し上げたいと思いますが、中国の強硬派の方々がある日私に対して、あんたは悪魔だと言われたわけです。その時にはイタリア人市長もいらっしゃったりとかいろいろあったわけですが、一種のマルキストみたいなような形で言われました。でも中国のメディアはそれを取り上げて最初に私を悪魔だと呼んだ方がいらっしゃった時に、私はじゃあ綱が生えて怖いんだよと申し上げたら、もうそれをまるでテープレコーダーに撮ったのにずっとそればかり流されるんですね。全くバカな話で、どこに人間にそういう悪魔で角が生えてる人間いるんだという、そういう良識さえもわからない状況でそれをもう常に流しているという状況です。人間の脳にはやはり良識という領域があるはずなんですが、どうもそういうものが欠けていらっしゃる方々がいらっしゃるようです。中国の方々一般的な文化もあり、そしてまたよく働く賢明な方々でありますが、しかしそういった一面もあるということであります。革命当時、30年40年代、日本と中国は戦争をし、その当時は確かに戦争のために厳しい規律がそしてコントロールが必要だったのかもしれません。しかし戦後もなおかついまだに人々に対して厳しいコントロールを中国は続けているわけであり、そういった意味で、歪んだ情報が人々に流れ、そして人々はやはり恐怖とそしてまた恐れの中で生活をしているわけです。ですからそういった意味で、私は個人的に中国の政治家をどうこう言うつもりはございません。しかしそういう状況は何とか改善できればなというふうに思います。I think one example, the Chinese leaders or medias constantly repeat some kind of atrocity during Second World War, particularly in Nanjing. What use? It really helped to bring closer relation with Japan? 一つの例を申し上げますが、中国のメディアは常に第二次世界大戦にこういうことがあった、日本はあんなことをしたということを繰り返し話しております。でもそんなことをやって日本と前向きな関係が作れるんでしょうか。